Аҟәа инхо атәылауаҩ закәан шьаҭа амамкәа, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара ахәара идрыԥхьаӡалоит. Андреи Галимул-иԥа Мухамаштин даанкылан аҳҭнықалақь Гагра араиони рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ршьаусԥшаара ҟәшақәа русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ идбалан арҩашьыга марихуана згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Уи ԥшаан иара иганахьала имҩаԥгаз аимдараан. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Мухамаштин аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ахылаԥшырҭа иара убасгьы Аҟәа инхо Ломиа Алексеи Руслан-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан аӡшьар зҭаз амедицинатә гәыр, анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертцәа ишьақәдыргылеит ирыԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аҳәынҭавтоинспекциеи аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Ломиа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.